Paj mob mob plab kawg nkaus li lawm. Paj ces tawm ib ce hws tag ib ce hws tuaj xwb. Paj ces mob plab tiag tiag li, ua rau tsis ntev xwb Paj kuj so laib Paj tus me ab lawm. Paj kuj yug tau ib tug me nyuam tub uas ntxim ntxim hlub tas zog. Tub Lis mas muab puag nqa rau ub rau no xwb thiab luag ntxhawv ntxhi. Tub Lis mas zoo zoo siab tas zog li, nqa tus me ab rau ub rau no. Thaum no Paj nyuam qhuav tau me ab tag, Paj kuj sab sab tas zog. Tub Lis thiaj li hais rau Paj hais tias, koj yug tau ib tug me nyuam rau kuv lawm, txij no mus kuv yuav hlub hlub koj, yuav hlub koj tshaj qub. Ntseeg hais tias kuv yuav tau koj lub siab tag nrho xwb os Paj. Yog li ntawd sij hawm kuj khiav ceev kawg nkaus li. Nyob nyob tsis ntev xwb, Tub Lis thiab Paj nkawd tus me tub twb loj loj lawm. Paj niam pog thiab txiv yawg mas hlub hlub tus me tub. Tus me tub zaum ua si qhov twg mas nkawd ob tug laus mas yeej mus zaum nrog tus me tub ua si thiab mus saib tus me tub. Tub Lis ces hlub hlub tus me tub, mus qhov twg los yeej ev rawv tus me tub nraum nraub qaum xwb. Tub Lis nkawd tus me tub ntxim ntxim hlub tas zog li. Tub Lis niam thiab txiv mas nyob rawv zov tus me tub xwb. Thaum no Tub Lis los kuj zoo zoo siab hais tias Paj yug tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub rau Tub Lis. Yog li ntawd nyob rau muaj ib hnub Paj thiaj li nqa Paj tus me tub thiab los hais rau Tub Lis hais tias, no Paj twb yug tau ib tug me tub rau Tub Lis lawm, twb ntev tas no lawm, thov Tub Lis coj Paj mus saib Paj niam thiab Paj txiv. Tub Lis kuj xav hais tias Paj los twb yug tau ib tug me tub lawm, tej zaum Paj yuav tsis hloov siab lawm. Tub Lis thiaj li tau coj Paj mus saib Paj niam thiab Paj txiv pem lub zos Tiaj Xyoob. Thaum no Tub Lis thiab Paj nkawd kuj mus mus ces twb yuav tsaus ntuj, twb ze ze ntawm lub qhov tsua uas tib neeg pheej mus so so ntawd lawm. Ces Paj nkawd thiaj li yuav npaj mus so lawm hauv lub qhov tsua no. Txhua leej txhua tus uas mus dhau txoj kev no, yog tsis los so ntawm lub qhov tsua no ces yeej ua tsov qub tsov quav tag li lawm xwb. Thaum no Paj thiab Tub Lis nkawd tuaj txog ntawm lub qhov tsua no, nkawd thiaj li nkag mus hauv lub qhov tsua no. Thaum uas Paj thiab Tub Lis nkawd nyuam qhuav nkag mus hauv no tsis ntev xwb ua cas lub qhov tsua cia li kaw nkaus. Thaum twg tsaus ntuj zuag ntuj tsaus kiag ces lub qhov tsua cia li kaw li no. Paj nkawd thiaj li mus so hauv no rauv taws noj mov, es lawv yuav pw ntawm no ib hmo kaj ntug lawv mam li mus. Cov tib neeg dhau kev ces yeej los so hauv lub qhov tsua no nkaus xwb, ces lawv yeej sau tau ib co taws coj los cia hauv lub qhov tsua no thiaj tau rauv thaum lub sij hawm lawv los so. Thaum no ua cas Paj thiab Paj tus txiv nkawd tseem noj noj mov cia li hnov kiag ib lub suab tsov nyooj, ua rau Tub Lis nkawd tus me nyuam mas ntshai kawg nkaus li. Nws mas quaj li quaj xwb. Ob tug tsov twb los nyob sab nraum no khawb pob zeb, vim hais tias ob tug tsov mus tsis tau hauv, nkawd mas ntshai kawg nkaus li.